Iya, biasa kan tania tau makkoro pusing asa di makkeda aga upodangi. Meka Pak Guru baca-baca engka manenni ko TikTok e. Ya, engkani ko Facebook e, engkani okko YouTube e, iyaro baca-baca e. Iya, tania baca-baca, tapi nisseng baca ko pura Pak Guru. Aga, walengngi cammi nappa nita tappana. Misalni baca tappamu, tau moga. Hah? Cocok ni de? Ka baca-baca. Iya ko iya Pak Guru mito ka ko salai, apa makkeda engka ammai bacana tu pada tau. Jadi walengngi cammi nita tappana pada moga tau nita. Cocok ni ga? Nakkeda de je, nakkuaro Pak Ustaz ipaha je iya tu. De. Engka je tu e. Wedding toki pada tau. Makkeda ka misseng moga je yasengnge tau iya tu tau e siddimi, tapi maddupa-dupa tau. Kega pa gennai? Dalle temmanessa polena. Iya ko dalle temmanessa polena iya pole, namo anu de nibayangka wedding waja, iwaja manetto. Betul tidak? Ya. Jadi makanya iyaro teri isappa dalle temmanessae. Apa iya manessae, manessani taja bamani wettunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka to ya wita, de nakedo timunna. Berarti de nabbali. Ya. Nah, tisseng tu hukumna makkeda iya ko de tu mabbali bere selleng, aga senna. Yang kedua, iya tau de najampangi bali bere selleng berarti engka tellu nabbeang. Nomoro siddi nabbeangngi asalamakengnge. Ya, nabbettui pammasewe, nabbatti barakka'e. Jadi, rogiki, sia-siaki lo tudang-tudang ri anrongie narekko de tajampangi bali bere sellengnge. Ye. Meki tu lo makkamala yasenna tu lo masigi e, tapi dosa ipoleang, magai tia baca sibici. Ya. Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tennapodo tarima maneng paddoangetta. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Jolo gare utanai tongekki e. Dalle kega jero ditasappa, manessa atau de namanessa? Ulangi. Dalle kega je tasappa tongengi di manessa atau de namanessa? Magi ni sappa ku manessa ni? Ya. Engka naro tau genna dalle'na nasedding iyaro manessae pura rekeng. Kagere tanai maneng pegawai negeri e. Genna ro gajitta. Ha? Made na genna? Ya. Kega pale paggenna'i? Ya? Kega paggenna'i? Dalle temmanessa polena. Iya ko dalle temmanessa polena iya pole, namo anu de nibayangka wedding waja, iwaja manetto. Betul tidak? Ya. Jadi makanya iyaro teri isappa dalle temmanessae. Apa iya manessae, manessani taja bamani wettunna. Iko paggalungnge manessa makkeda 40 lebbi nappa pole. Aja na mustres makkeda wedding ke 3 puleng, de na mungkin. Ya, paddare'e makkoto, pappangimpangnge makkoto. Itu Bapak Ibu sekalian, termasuk padangkangnge makkoto Bapak Ibu sekalian. Anu engka maneng jarak waktu, tetapi iyaro najjancangi Puang Allah Ta'ala, dalle tenrissa polena, pekkunu acarana lolongang iyaro, okkoni rumonro tanrana, neloraki Puang Allah Ta'ala, sadari pappenyamengnge nawarekki, sukkurukiwi, tarima madecengi pappenyamengnge nawarekki. Yang ketiga, pakkiguna madecengngi dalle'na nawerriki Puang Allah Ta'ala, nyamengngi nareki Puang Allah Ta'ala, nasabari iyaro lalenna naweddiki nare dalle tenrissa polena. Tanaini gare. Siaga syara'na, nappa weddiki lolongeng dalle tenrissa polena. Pura tu paunange? Nomoro siddi, sadariwi makkeda iya yappunnaiye makkoko dalle pole ri Puangnge. Yang kedua, sukkuruki tarima iyaro nyamengnge muengkae. Ye, sukkuruki mutarima madecengngi engkae. Cedde togi, mega togi ha. Yang ketiga, pakkiguna madecengngi akkamalakengngi ro dalle mulolongengnge. Sehingga iyanaro matu mancaji barakka. Kega yaseng barakka? Yasengnge barakka anu cedde mappaggenna. Anu engka tarima sagena. Itu yasengnge barakka, Bapak Ibu. Jadi, yakko engka tau tarima kedami siagami je iye, tau de nabbarakka dalle'na itu. Mengerti ni ga? Ah, gaji kasidi siko ami. Iyana tau de lenya sisa barakkana dalle'na. Mestinna makkedaki, "Alhamdulillah, engkaro maga paro tauwe." Tapi mawatang apa, Pak, tericcengaki, iyana tu meromo talleppo ajeta. Pak, tericcengami. Ye. Padahal de namarigaga tu cenga, tapi aja mucenga terru. Ye. Iyanaro, Pak, biasa engka tau lao bola, iye ceritaku marepeni upalettu ko tengngana to egae. Engka tau lao makkutana, "Ustaz, engka mekasi wedding baca-baca ibaca na tu pada toa tau?" Niga macca bali kira-kira ero? Iya. Apa wita je iye mega ladde i materi makkokko ceramah okkonie, Bapak Ibu sekalian. Iya ko iya umbaca masija ko sogi. Cuma yang jadi masalah, Pak, tari ero ipau makkeda tu melo to pada tau. Iya biasa kan tane tau makkoro pusing asa di makkeda ago podangi. Meka Pak Guru baca-baca engka manenni ko TikTok e. Ya, engkani ko Facebook e, engkani oko YouTube e, iyaro baca-baca e. Iya, tania baca-baca, tapi nisseng baca ko pura upagguru. Aga, walengngi cammi nappa nita tappana. Missenni baca tappamu, tau moga. Hah? Cocokni de? Ka baca-baca. Iya ko iya pagguru mi to ka ko salai, apa makkeda engka ammai baca na tu pada tau. Jadi walengngi cammi nite tappana pada moga tau nita. Cocok ni ga? Nakkeda deje nakkuaro Pak Ustaz sipaha je iya tu. De. Engka je tu e. Wedding toki pada tau. Makkeda ka misseng moga je yasengnge tau, iya tu tau e siddimi, tapi maddupa-dupa tau. Iya, kega melo muala pada, apa engka to tau jangeng. Iya. Iya. Mega. Nakkeda, engka je tu Pak Ustaz, pakkeda ka. Engka to sogi, nakkeda iyana tu. Oh, berarti mawatang tau, tau iya, Pak. Iya minasa tau ko sogi i. Ya ko de na sogi tania tau. De kenapa bahasa ugina, Pak? Ini Bapak Ibu sekalian, jadi mohon maaf. Agguruki cedde tuo. Sadarki, tauki. Tuoki ri lebo'na tanae engka memang na dalle na pura natoro Puang Allah Ta'ala ri aleta. Cuma yang jadi masalah, meloki tappa mita silalona manengi, pasipulu silalona manengi. Ibu, Pak, utanaiki gare, tulle ro manyameng-nyameng ko tappa engka manengi silalona pole. Ha? Tulle manyameng-nyameng ko makkasama manengi engka pole. Tania to la saulu. Iya. Puang Allah Ta'ala pura naturoni yapparelluangngi gangkanna, yapparelluangngi gangkanna, yapparelluangngi, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Makanya iyanaro untu millau barakka ri Puang Allah Ta'ala. Ini teman-teman lebih ke hadir. Salawat nennia passalama lao selebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasare pamase nennia salamakeng minaz zulumati ilan nur. Ulangi pemengi. Tapahang garo nangi lao pawi ro pamulanna ro. Tapahanni, Bu? Agaro? Aja taddarekengi dalle'ta. Sukkuruki bawanni. Makko matoro matu, ko mallageita e tello. Ko digata wata. Aja. Iya, aja. Iya. Apa iya kurekengi ewe, de nagenna. Pasti engka tau nasala. Nengka tau matu tau mala lebbi. Pasti. Apa depa nengka uruntu tau mallage aga-aga memala ciddi. Tari marala lebbi laing. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi makanya ko degaga tawata sabbaraki, yang kita lolongeng sukkuruki, iya ko lebbi witala aberengi sesa supaya tatambi amalata. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Aga ji ipigau iya wennie? Ibu, mammaulu. Iyako mammaulu i tauwe, berarti melo ipakanjaki paringerrangi ri siddie tau malebbi parellu ingerrang. Nassabari aringerrangetta wedding pattujuki natu salama lino salama ahera. Pappada toa nalolongengngi Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang jadi masalah, pole naseng alena mammaulu, sisenna itanai dega ningerrang aga napau paccaramae. Berarti tau aga senna ero lao. Pole mammaulu-maulu. Ya. Dega nammaulu-maulu te ko de naga ningerrang. Silalona. Ya, pura ipau la dega gettama. Ya, dega leppang. Ini Bapak Ibu sekalian, mammaulu-maulu asenna iyaro. Iya. Minimal, insya Allah, deki gaga mammaulu-maulu. Tannapodo lettuki matoa tari makanja paringerrata naraki mate. Baca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah menjadi sebab insya Allah kita semua penghuni surga, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Namo jero kapa kangkanna miro mega toni wedding tabawa lisu. Hah? Depa natama. Oke. Aguralu pula de je. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iyaro ammaulukengnge, Bapak Ibu, ipigau taung-taung. Sebagai apa? Sebuah keyakinan tradisi. Bukan keyakinan akidah. Tapi keyakinan tradisi untuk apa? Bahasana mopa makkeda memperingati. Iya. Memperingati. Berarti kita bersama-sama mengenang sesosok manusia pilihan. Tapi kalau peringatan, apa masalahnya? Ya, ko sarjana hukum itanai, aga bettuanganna makkeda peringatan. Berarti hati-hati. Jangan sampai kau melanggar. Ya, kalau kau melanggar berarti ada resiko. Itu peringatan. Inilah yang jadi persoalan di tengah umat Islam. Magai nasaba mega seji selletta lebih nisseng maneng teppu asenna artisena asenna Nabi Muhammad lolo baine. Hah? Nah, iyaro akkacoereng sukkuta, Bapak Ibu sekalian, tapi de melo pakkapalaki, payakinga sipaddarumpuki mingerrang manengngi. Itu Bapak Ibu sekalian, kenapa? Karena itu bukan syarat mutlak untuk mencintai Rasulullah. Kita mencintai Rasulullah bukan sekedar tahu nama, siapa dia, siapa orang tua, dan seterusnya, bukan. Tapi kita ingin mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat, pengikut Rasulullah yang harapannya kita di dunia kita menteladaninya, dan mudah-mudahan di hari kemudian insya Allah kita mendapatkan syafaat masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka tia tama suruga koe? Hah? Melo manekki tama suruga? Kira-kira mawata ga tama suruga? Kira-kira kega malomo yonri tama matu? Neraka atau suruga? Urasa-rasa ye mawata-wata tama suruga, Pak. Ye, iya tama neraka. Nulle malomo-lomo. Iya. Tomatoa malebbikkeng hadir. Ini sekedar, ya, apa ya istilahnya, melo ibukka akkalengnge. Pahami agama, pahami Allah, pahami Nabi Muhammad sebagai apa, pahami ilmu yang sampai pada diri kita supaya apa? Salah satu pesan Allah, ya. Pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "May yuridillah khairan yufaqihu fiddin." Nigi-nigi tau melo makanja pakkalinonna. Ulangi ni. Nigi-nigi tau melo makanja pakkalinonna, pakanjaki laloi pahammu okko agamae. Ye. Pakanjaki laloi pahammu okko agamae. Magi Bapak Ibu? Nasaba tellu tu, tellu pangangkarenna tauwe riasengnge agama. Siddi, engka tau degaga agamana. Ya? Betul tidak? Engka tau degaga agamana, de memang to gaga. Ya. Degaga agama natepperi, Pak. Engka to tau mateppe okko agamae, tetapi sigaru-garu. Iya. Engka to tau liwe teppe'na ko agamae. Nassimatai memang to, degaga garu-garunna. Nah, makanya engka kalimat, karena ini kan kita mau dapatkan kemuliaan kita beragama. Kemuliaan kita beragama. Tangkalinga gare kalimatna. Engka tu biasa yang kalinga ko makkedai tauwe, magama tauwe iya tu. Aga ko pappeneddita sibakka letta pikkiriki ro tauwe. Ko engka tau ijillo makkeda, magama tau iya tu. Pasti otakta makkeda, oh iya tau iye mapato, malebbi, mamase, masengereng, mabessa. Iya. Makkoro kapa de kalimatna ko makkeda tauwe, magama tauwe iya tu. Tapi coba gare kalimat kedua. Magama bawang mi tu tau. Aga ko otakta ero ko makkeda iro? Magama bawang mi. Iya, berarti rajin beribadah. Ya, rajin beribadah, tapi rajin juga berdosa. Ya. Rajin berbuat salah. Iya. Berarti, iya ko makkedani tauwe magama bawang mi, berarti dua ni tu pallawangeng nita tauwe. Nomoro siddi, apatongeng okko agamae, yang kedua sipa. Sipa. Iyana tu ampai Nabi Muhammad lilanti mancaji nabi nennia suro ri Puang Allah Ta'ala untuk apa? Isuroi passukkui ampe kedona tau linoe. Iya, isuro passukkui ampe kedona tau linoe. De nengka nakkeda okko ayat hadis makkeda iya Nabi Muhammad itutus oleh Allah untuk passukkui teppe'na tauwe. Niga pura mangkalinga engka ustaz pura ceramangi, makkeda Nabi Muhammad diutus untuk menyempurnakan akidah umat, umat manusia. Tidak, Pak. Karena de gaga tau, Pak, mulle sempurna teppe'na kecuali alena. Apa Puangnge langsung makkeda, "Yazidu wa yanqus," naseng Nabitta. Iya. Iya teppe'e imma, iya, syakira wa imma kafura. Engka wettu namakanja, engka wettu, iya, nakapere, Bapak Ibu sekalian. Iyaro massu muttama ro, Pak. Jadi degaga tau mulle passukku iyasengnge teppe. Apa Nabitta pura rampe memang ni massu muttama teppe'na tauwe, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya. Nah, utama ini, Pak, nasaba iyaro Nabi Muhammad napolena makkeda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Saya diutus oleh Allah ke muka bumi ini apa? Untuk menyempurnakan akhlak manusia. Ya. Jadi ampe kedo mi tu mena passukku. Niga biasa mi mana lolokko e? Pamana sedih gaurani. Ya. Mohon maaf. Di saat kita punya anak bayi, anak kecil, dan seterusnya, tite gare, aga kuotatta sekaitan dengan anak ini dengan Tuhan. Ya. Dega ble nakkeda Puang Allah Ta'ala, Nabitta, "Ma min mauludi yuladu alal fitrah," anak lahir dalam keadaan suci bersih, tergantung kedua orang tua. Tapi yang jadi masalah, di saat kita bicara akidah, benar tidak amalan yang kita lakukan? Contoh, ya. Iyaro biasa ko puraki mimana ko rumah sakit, Ibu, de toro nengka nadampingiki tau laing passui anakta ko rumah sakit. Ha? Kan aleleta millau to? Tapi mapi name passu namolli ni tau laing. Ya, mu mapi, mappasi cocok mai. Ri wettu ipassuna iyaro gagae, yakkibuara syara. Makkeda iya ko malliwengngi ko siddie salo, irempai tello saloe. Biasa engka makkoro ga? Pakkutanae, iyawe iya ananae we, anak jaji pole kega? Magi nengka sanre'na laing weddingngi passalamai saliwenna pole ri Puang Allah Ta'ala? Su mabbicara syariah, Pak. Mabbicara kaidaki. Iya ko tello kanja yaddempereng, makanja ga? De toro na tu mubassir. Niga tarempekeng? Kamu maaf ya, mohon maaf. Artinya, saya mau kita memahami agama ini jangan sekedar gampang kita melakukan sebuah syariat ibadah, tapi sisi lain tanpa sadar itulah yang merusak agama kita tanpa sadar. Itu Bapak Ibu sekalian, itulah yang diajarkan Nabi. Serahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajarkan anak kita kembali kepada Allah. Itulah sebabnya Nabi Muhammad mengajarkan setiap anak yang lahir disunnahkan apa? Azankan telinga kanan, iqamahkan telinga kiri. Niga tau isuro bang? Ya? Afdalnya yang mengazankan anak itu adalah bapaknya. Apa iyaro taro-tarona? Alena taroi. Alena makkattai, alena engka niatna koro gagae. Makanya pada saat lahir yang harusnya yang jemput itu adalah suami. Cuma engka mi cedde masalah, apa maromo dottoroe de namelo ko engka lakkainna jampangi koro mimmana. Maromo ipassu lakkaie. Na alena patamai. Mestinya suami lihat. Iyanaro, Pak, biasa, mohon maaf, ini kisah nyata. Pas di saat jajiwi anakku, engkana dena ciddi dua to mimana tur. Engkana to misalkan nakkeda, "Ustaz, tatolongnga kasi. Barakka'na cedde," kadaka barakka aga. Nakkeda, "Idi kasi kupurennu bangengngi anakku." Makkedaka, "Iya ko minang mabbarakka ya ambo'na." Iya. Nakkeda, "Tennia persoalanna iyaro, Ustaz. Idi kasi kupurennu ladde." Nakkadaka, "De nawedding ya mupurennu. Iko mi tanggung jawabi." Nakkeda, "Ai, mitau to aje sedding, Ustaz." Kadaka, "Ah, mitau." Nakkeda, "Mitau ka ko sigilingengi." Oh, tau de nengka nabang. Jadi terpaksa ku pagguru, magampammi. Iya matu ko jaji anakmu, upagguruki. Agi-agi kubaca, iya to tabaca. Yang penting idi bangengi. Jadi alena bici'i anakna, iya bici docilinna. Apa de nawedding maloppo saddae. Jadi maddeppeni timunna ko docilinna anakna. Nataja to namate. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi alena bangengi anakna, iya bangengi ambo'na. Apa nulle wettunna jaji, de napura lai bangeng. Salah ga akkalekku, Pak? Nasaba idi kan kita tidak tahu. Jangan sampai kita merasa suci, merasa bersih, merasa pintar, baru kita mau ambil hak orang lain. Iya, Pak. Boleh mendoakan orang, tetapi jangan ambil haknya. Kasih hak orang tuanya yang mengazankan anaknya. Maka kita pakai metode. Apa itu ke agama kan, makkeda agama, "La dina liman la akala," de itu namanya makanja agamana, ta ko de na makanja akkalenna. Jadi makanya ipajokka topa tu akkalengnge na wedding makanja agamae. Makkotoni ammaulukengnge, panritata napajokkai akkalenna, pekkono acarana nasipulung sellengnge okko siddi anroanna pagguru. Iye, akkala jokka iye. Magi, Pak? Tabandinni gare. Iyako mammirajai tauwe, makkuaga iganna tauwe? Magi na cedde'mi? Atau megai? Ha? Magai? Engka tello. Maga pale ko lettu riti tello mirajae? Nakkeda makkibbuasi tradisi baru. Iyasengnge tradisi, Pak, de naparellu aya. Iyasengnge tradisi de naparellu haddese. Tapi aga pale, iyasengnge tradisi, agannami melo laibaca. Iyaro tradisi ipakengka aga bettuangenna, aga gunana. Iyamiro, iyako makanja'mi bettuangenna na makanja mato gunana, de to nasisala agamae, de gaga salana ipigau. Nasaba de metto Nabi Muhammad naisuro lao robe tradisina tauwe, isuromi lao pakanjaki ampe kedona na makanja pahanna teppe'na ri Puang Allah Ta'ala. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang jadi problema makkokko, Pak e. Magai? Nasaba selalu jadi perdebatan, kenapa sunnah Rasulullah jadi perdebatan panjang di tengah umat Islam, gara-gara sunnah orang baku bombe. Kalau kira masalahna, Pak? Engka ga sunnahna Nabi Muhammad bombe tau? Kenapa sekarang banyak orang mempopulerkan sunnah tapi bombe-bombenya jalan? Masigi na bombe to. Padahal bicara tentang sunnah, padahal yang dinamakan masjid itu Baitullah, bolana Puangnge. Magi nangka nalesseri, nakkeda tania anggotaku koro. Na de nabbicara anggota tauwe ko tama masigie, mabbicara atami ri Puang Allah Ta'ala. Iya pale ko iko imang, iko yacinrola, iko makmung, iko macinrola, titik. Iyamiro tuntunanna riasengnge sunnah, Bapak Ibu sekalian. Iyapa tauwe sesa mappahang agama, yasengnge sunnah menurut alena, menurut nissengnge. Iya nissengnge tauwe na dena sicocok nissengnge, salai. Iya. Nabi Muhammad mengamalkan sunnahnya bukan satu, Pak, bukan amalan saja. Ada namanya ucapan, ada namanya takrir. Agero takrir, Bapak Ibu? De napigau Nabitta, de to napagguruangi, de to naparentangi. Tapi napigau sahabatna, nadeceng, napalaba, nasanjungi, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Jadi iyaro Nabi Muhammad tuo, Pak, tarimita deceng, selama deceng mui. Mage, Pak? Nasaba Puangnge makkadae. Aga napau Puang Allah Ta'ala? Makkadai Puangnge, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iya narekengngi Puang Allah Ta'ala pangkaukeng madeceng. Selama deceng mui, aganna masalah? Aganna masalah? Tapi okkoniro monro persoalan makkokko, Pak e, magai? Mohon maaf. Melo mana yaseng tau madeceng de? Melo yaseng tau madeceng, mi yaseng tau deceng, tapi de nappedeceng. Betul tidak? Melo yaseng tau deceng, melo yaseng tau mappedeceng, tapi de nappedeceng. Magi, Pak? Agama naseng napatetto, tapi aga nakibbua? Kara-kara. Padahal mestinna ko maggame tauwe aga? Assiddi-siddiang. Iya, assiddi-siddiang. Iyaro pale ko de tu sipahang wajar de napada ise'na utae. De napada agguruangnge, de napada gurutta. Pada-pada lagi gurue belum tentu pada ise'na itarimae. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu sukkuru maraja, engka napakengka panritata siddi jama-jamang. yang istilahnya adalah peringatan Maulid. Untuk apa? Mengenang manusia pilihan, sesosok manusia pilihan yang menjadi contoh teladan. Rigau purata na magguru makkokkoe. Siddi, dasar pokoknya apa? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau lomo-lomoi alena, lo tudang-tudang madeceng, mangkalingi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala ibaca. Maggurui ayatna Puang Allah Ta'ala, iyatona tu to lomo-lomoi alena lalenna jalalenna tama suruga. Jadi mudah-mudahan idi matu insyaallah malomo manekki tama suruga. Amin. Magai tattambai paddissengetta makkeda, oh, iyaro pale ko maggamai tauwe dena wedding mega sussa. Yapo to sesa makkokko maggama, magi na pede magama, pede mega sussana. Betul tidak? Newani sisala indona, newani sisala sappona, newani sisala bali bolana. Iya. Makko aga jero pale ya guru ku agamai? Iya ku agamai agam, Pak. Nelorami Puang Allah Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Kuntum khaira ummah." Iko sikanja-kanja'na ko umma, golongan umat. Kegae, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Nabi Muhammad lagi isuromi palettui decengnge. De pale napigau itau millau doang ri Puang Allah Ta'ala, "Oh Puang, alengka sia patiroangngi ro tauwe." Yapo idi sesa magguru, yako pura pagguru na de nangkalinga, tapi kadisa neraka mana mati ye. Den memang kalinga baca. Mengaki, Nabi Muhammad de nakana kuaru maddakwah. Ye. Nabi Muhammad de nakana melo sesse tau, Pak. Coba ni gare. Iya ko sipa'na Nabi Muhammad miala, onro kanja'na tau yala contoh, Pak. Bayangkan ni, di perang Uhud. Maga ko perang Uhud kisana. Poloni isinna, maddara-dara tappana, maddara-dara ajena. Tapi siddi pakkuragana Nabi Muhammad, darai maccolo'e ri ulunna ri watakkalena, pekkuno acarana aja namitti okko tanae. Iya. Itanai okko sahabat matitaiwi ro gagae nakkeda, "Ya Rasulullah, aga kareba manengka makkuraga ko tarimutimmangi daramu?" Nakkeda, "Mitau laddeka kasi ko mitti darae okko tanae nasabari sitetti darae okko tanae nasabari turu paccalana Puang Allah Ta'ala koro tau caccaika." Bayangkan Nabi Muhammad ipeddirini tarini lodongeng mopi napassalamakeng lino akhirat tauwe. Yapo idi de aja ni rigaga na nalesseriki. Ye, naseng alena magama. Cocok moga je rupa wero. Artinya apa, Bapak Ibu? Ya ko maggamaki, aringerraki Puang Allah Ta'ala sibawa pada-padatta tau lino, pakanjaki assisumpungemmu. Na iya makko ko tau sesae, iya mina meci sumbuku sianggotai. Yoko dena sianggota, tak ada urusan. Ye. Jadi iya matu ko melo ko masara, kada tono tidak ada urusan. Aja mundanga. Ya, ko melo ko mappabotting, urusuni iya tona anggota mutona pamulli. Tah? Abbo ko ri manani sijimmu? Apa tu ko de tu gaga mewa jampang? De apa nakkuaro de? Pak wita tau e, Pak. We, nappa tu ningerrang maneng sijinna ko memang pabbotting. Mi masara namo cappa'na ero nomoro, namo massappo keppang na sator rekeng. Oh, peleko, peleko, oh, massappo keppang ero aleti undangan. Sisenna matu engka turung la, de najampangi, nakkeda niga je tau ero, nakkeda nane ko je tu mundangi nalawe. Mohon maaf, karena iya sifat mimi cerita, Pak. Iya Nabi Muhammad, Pak, de napasilaingangi tau sogi, tau kasi-asi, tebar senyum. Iya. Tau ke pangkat, de na ke pangkat, dia hargai. Ya apa idi maderri? Allah, tau lekke pangkat narokoki. Sijinna maddombongeng pole dega pangkatna, najje temmitai. Betul tidak? Astagfirullah. Berarti engka makkuaro. Aja. Mohon maaf ya, mohon maaf. Pak purani tengaku itu, maingakki. Iya. Ini kan tujuan dakwah, Pak. Bagaimana agama ini disampaikan supaya akal kita bisa paham, bisa terima. Supaya pada saat kita kembali ke rumah masing-masing, apa silolonganni? Oh, cocok ladde napunangi rostasi. Natuju ladde ka. Iya siseng. Ku makkedani laketta, Pak, degaga nakkeda, aga nakkeda. Kalinga kono naseng. Nakkeda pasti keda laketta, "Memang makko metto iko." De apa nakkuaro maderri tauwe, Pak. Iya. Aga punna pogolisi nakkeda, "Ya, makkutana, matakko ka." Kamu tinro. Bajepi. Jangan lupa ini, de naga cerita. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ini agama diterapkan dalam konteks kehidupan kita. Coba nih gare. Saya hanya tarik kalimat-kalimat sederhana. Tacoba gare pakengki Nabi Muhammad ku aleta. Tania tareka ya, tania. Apa biasa ko mabbicara makkoki naseng ite takkedai, tareka siro? De. Tale akkalebarakeng. Iya kongka tau tangkalinga ladde bacana, tengngerang lega. To? Tengngerang le to? Nah. Jadi kongka tu tau, Pak, maladde pakaraja pakalebbi, angkana cedde larina bicara lokro. Moromo tanri akkutananna paui. Iya, itu paringerrangi, Pak. Makanya coba gere, tarik Nabi Muhammad engka ri aleta. Rigo engkani Nabi Muhammad ri aleta, Bapak Ibu sekalian, tacoba gere rasakangi. Meloki ro mabbelle. Ha? Nanengka je Nabi Muhammad ri aleta? De napabbelle Nabi Muhammad. Meloki gemmale anunna tau na de nalekki? Ha? Meloki gaccarita jai tauwe? Nabi Muhammad de nakana carita jai tau. Mawata de? Berarti ko makkuero kaidahnya, wedding pake hakikatna aga pong makkeda, oh, berarti morommo lennye Nabi Muhammad ri aleta. De nabbola Nabi Muhammad ri aleta. Magai? Nasaba degagai pangajae. Tanaiki gare, pa iya marepe iya, iya materi-materi pokok terakhir-terakhir iya. Bapak Ibu, makanja gajar ku maja sipana tau? Ha? Oh, maja. Tacacca garo ku maja sipana tau e? Tacacca. Magi tacaccai? Ha? Nasaba majai sipa'na. Cocok ni. Tapi tanai tongakki gare. Iyaro ko majai sipa'ta tacacca mo ri aleta. Ulangi gare pakkutanaku. Ha? Kan tacacca ladde sipa'na te ko majai. Toh? Maple di liwa jana sipa'ta de tacacca aleta. Ha? Cocok moga jero? Ade, itu ya, Pak, muma sipannessai. Iya. Apa iya ko deni pallempu makkuaro mega tu nakkeda, "Ya, gaji naseri apa ko leppa ko wawani?" Utatani manenni gareta. Tapoji ro ko cerita jata. De, maple ta magala magosip? Hah? Cocok nika? Jadi ero ipalisu ri aleta, magai seddina tu ampe makkeda tomatoatta, iya ko meloko galeccei tauwe, galecce jolo alemu. Betul? Makkomokki gero? Wah, iya tiasa meande tia eco. Nah. Ini mohon maaf. Dakwah itu disampaikan. Siapa orang yang ingin dapatkan hidayah, dia yang perhatikan. Siapa yang tidak mau dapat hidayah, dia tidak peduli. Itu Bapak Ibu sekalian. Karena hidayah itu dicari, Pak. Tidak datang serta-merta. Tidak. Pasti dicari. Itulah sebabnya setiap orang yang ingin dapat hidayah, salah satu yang dijaga itu apa? Salatnya. Iya. Salah satu orang yang ingin dapatkan hidayah, dia pasti jaga salatnya. Kenapa? Karena di salatnya itu ada doa khusus. De na essa sempajanna tau ko de na baca iyaro. Kegae? Ihdinas siratal mustaqim. Oh Puang, patirongaka laleng madeceng. Iya. Patirongaka laleng madeceng. Makkutanaka, iyaro wettunna tabaca ero ihdinas siratal mustaqim, tengngerang moro bettuangenna? Hah? Yang kedua, mancaji paddoangeng moro ko tabacai. Detona malengngo salami. Iya. Apalagi ko massempajang alele toni. Iya. De lalo aja nasukku bacana. Bismillah. Alhamdulillah. Rahman. Malik. Iyyaka nasta'in. Siratal ladzina. Assamoga sempajatta. Ha? Iyatu riasengnge baca Quran, siddi hurupu lennye salai. Siddi hurupu berubah, salai. Jadi mawatang to tu iyaro sebenarna baca Qurangnge. Cuma silaingeng salae, silaingeng de nacocok. Ulangi. Silaingeng salae, silaingeng de nacocok. Iyako salai, pasti de nacocok. Tapi ko de nacocok, belum tentu salah. Magai? Apa iyami ampai de nacocok, apa iyami tomiro nisseng. Salagi. Ustaz, salagi, ko iyami tomiro nisseng. Ya ta? Iyami tu nasala tau ko nissengi cocok e napalessei, salah senna. Tapi ko iyami tomiro nisseng. Iya. Salagi. Puang Allah Ta'ala mani passukku iyaro. Apa ko melo le teppuang makkuaro nakkeda sala maneng, de nagaga to sesempajanna. Inaro nakkeda Puang, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." De ubebani tauwe ko de nullei. Jadi iya tona tulle. Tapi iyana jadi masalah mega makkokkoe. Magai, Pak, Ibu? Macam mana mungkin gaji mengaji? Engka melo makkalimanna de nisseng mengaji e? Degaga. Nah, yang jadi masalah, ini kan kaidah Nabi apa katakan? "Taraktu fikum amrain, in tamassaktum bihima, falan tadillu abada, kitabullah wa sunnati." Narekko meloko tiapusa tuo, berarti pakai salama ya, de? Pakai salama. Nigi-nigi tau tiapusa tuo ri lebo'na tanaie, lebbi-lebbi matu ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Dua mitu pasanna Nabitta. Piare Kurangnge, akkacueri sunnana Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang jadi masalah, engka biasa tau ipodang tomatoa-tomatoa, macam mana mungkin mengaji? Nah, kede cedde-cedde. Tambai. Nah, kede masiriki jelo magguru mengaji, Ustaz. Kada ka aga sirikiki, nah, kada masalahna matoani. Maga mani ko tomatoa magguru mangaji. Ya. Iya ko iya sukkuru ladda ka kongka tau matoa melo magguru mangaji. Siapa tahu mattangangi magguru mangaji na mate. Betul? Iya ko mattangangi magguru mangaji na mate, niga to makkeda mate maja. Hah? Apalagi ko mattengngangi makkapala Kurang. Nakkeda, "Kui carana makkapala Kurang, na naparo alhamdu." We, namo alhamdu akurang to. Iya. Apa mega ladde akuruntu. Aja na alhamdu de nissengi. Alifu lagi de nissengi. Apalagi ko alhamduna. Iya. Ini Bapak Ibu. Nah, makanya Ibu, tatarangi cedde siri aleta. Aja na mega sirita, na makurang siri. Degero na salah. Magai masiri magguru mangaji. Magai na masiri, apa matoani. Masiri magguru mangaji nasaba matoai. Tapi matoa de nisseng mangaji, de na masiri. Cocok nih, ga? Mohon maaf ya, agama tersinggung, jadi itu nakena. Ulangi, Matoa isuro magguru mangaji masiri. Tapi matoa de nisseng mangajie, de'na masiri. Tabawani lisu. Iya. Jadi idi pegawai syara, ustad-ustad semua, mestinya jadi guru mengaji semua. Iya. Mestinya jadi guru mengaji semua. Untuk apa? Kepaja kasi seji selletta melo mengaji. Tapi engka tona makkeda seng, "Ah, na magampang magguru mengaji makkokko sase, magampang mengaji." Kede magai, na kede nanengka nakurang ke bahasa Indonesia yawana. Iya. Idi mani, yang penting magguruki, yang penting tabacai. Iya. Iyaro pale ko makko mittomiro pakkuragata. Puangnge pematoroi, yang penting engka pakkuragata. Nasaba iya Puang Allah Ta'ala mi narekeng niatta sibawa pakkuragata. Iya ko makanja'mi niatta bacai. Iya. Apa biasa ni kuruntu ero? Katu bandari ki mabbaca Yasin. Bukkani surah Yasin, nangka tulisan Indonesia na to, bau lancar. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Sisenna yala bo'na, nappa yale kurang cocok degaga bettuangenna. Tabaca jolo iye. Kede de wisseng makkeda mapi na lancar ladde nange. Nah, kadang ke bahasa Indonesia ada. Iya, alhamdulillah. Jadi, enaro termasuk jokkani akkalenna tau accata, pekkono acarana, iyaro kasi tau depa nissa tanre hurupu, weddinni baca Quran nasaba engkana pangantarana bahasa Indonesia. Persoalan diterima pahala atau tidak, de jaga urusan, tapa makkeda Nabitta, nigi-nigi tau teppu siddi hurupu, nasaba mapaccing naha ikhlas, 10 appalanna. Iyanatu ampai okko kaidae, Pak, napau makkeda nigi-nigi tau makanja baca Quranna, namalengngo, ya, ikhlas bacai. Degaga nalarang matu sermonni Puang Allah Ta'ala siriwanna sininna nabi naiya isa surugae. Nigi-nigi tau pettu-pettu bacana, lolongengngi dua appalang. Iya. Siddi hurupu, dua appalanna. Yako pettu-pettui, kiaseng pettu-pettu. Na iya tonaro pale ko magguru te mangaji tongeng pettu-pettu, magi na dua nalolongeng, nomoro siddi maggurui, nomoro dua lolo apa sana naulangi makkoli-koli bacana apa peccu ciddi. A, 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 al, ha, al, ha, al, ha, alhamdu, alhamdu. Siagani hurupu ero? Ha? Niga mulle rekeng appalanna ero? Nappe alhamdu siaga memang ni appalanna? Eke siaga nateppu alipu nange? Eke siapa lameng? Ha? Nappa peccu. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanaro naseng Nabitta ro. Ini yang mau dikembangkan magai. Salah siddinna Bapak Ibu sekalian, iyako meko lolongeng-lolongeng appalang tiap aja, mate no nangkamo pappalang lolongeng, paggurui tauwe mengaji, paggurui anakmu mengaji, paggurui appomu mengaji, minimal ko de misseng pagguru, suroi lo magguru. Iya. Engkana pakkuragata, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. De tona gaga, de gaga sewedding tasuro, aga pale, ongkosoki pengajie. Ongkosoki guru pengajie. Naweddikki lolongeng appala, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawatar lolongeng appalang. Ya. Tapi mawatang memeng tauwe tuo sesa, Pak. Melo manyameng, melo madeceng, melo yaseng tau madeceng, tapi masekke. Ha? Ulangi, engka tu biasa pakkutanana ustaz-ustaz iye. Kira-kira, ya, kira-kira, Ibu, ko engka dalle'ta cedde, taponri dompe gi, taperi kanto gi ha, monri kegai di sisebbue siba dua sebbue? Ha? Monri lalengi atau monri saliwengi? Monri lalengi. Kega magampang igetta, monri saliwengnge, monri lalengnge? Iya ko lalo celengangnge, kega magi na metta leppa celengangnge. Apa siladda sappa munri tengngana. Betul tidak? Meloki gaji masempo dalle. Ha? Iya ko meki masempo dalle, lomo-lomo iti dalle na Puangnge mupassu okko lalenna puriowi Puangnge. Iya tu syara'na ko meki masempo dalle. Lomo-lomoi dalle na Puangnge mupassu okko na puriowi Puangnge. Ye, sidi. Ko meki masempo dalle. Meloki ga mega dalle talolongeng? Kan masempo nang itu? Meloki ga mega dalle talolongeng? Mega. Melo manaki? Iya ko meloki mega dalle talolongeng, aga napau Puangnge? Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wallahu yudhaifu liman yasha. Iyaro syara, setiap lolongekko dalle, passui sesa. Tanai manenni gare. Setiap lolongekki dalle, passui sesa. Iya. Abberengngi sesa, okko to mapparellue. Siddi mupassu mancaji pitu. Pitue wedding mancaji 70, 70 wedding mancaji 100, 100 wedding mancaji 1000. Iya. Ha? Mawata ga iyaro? Tapi iya ko meloki kaminang, tapi mukko ni rita he. Mabessa tongaki ga. Iya ko lolongaki di 100.000, siaga seharusna ipassu? Iya ko mabbicara sekkaki 2,5%, berarti 250 rupiah. Iya, cedde ladde mi de. Tapi engka ga passui? Degaga. Nah, Bapak Ibu. Tapi iya ko kan mega ki, melo mega talolongeng ta? Nasaba satu jadi tujuh, tujuh jadi 70. Aga igaukangi? Iya ko lolongekko di 100.000, perrengi mabberengngi asera pulona. Pitani sekke'na ro, takkeda, boh. Na makkutana ka, meloki ga mega dalleta? Iya ko meloki mega dalleta, pa mega-mega ti mabbereng supaya mega passellena. Pekko carana melo lolongeng mega na masekke? Ha? Wasa iya mi natasselle agagae ko pura ipake. Betul? Iya mi natasselle agagae ko purai ipake. Ko de nengka na ipake, tasselle ga? Ko meloki naselle dalleta Puang Allah Taala, pake okko naporio Puangnge. Insya Allah, aja je tamitau. Iya. Tapi makkoro yasengnge teppa massu muttama. Iya. Kadang melo si mabessa alena, mette si siwalinna. Mainga ko? Wedding mi makkeda alhamdulillah. Abberenni, de, mainga ko cedde. Iya. Makana ega. Na mega toje itajengnge. Ai, muatangi. Asai. Sipanrasa tongeng te ko nulle peratero. Lolongeng 100 nabberangngi asera pulona. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, nigi-nigi tau melo masempo dalle, iya ko engke dalle e, alomo ko masija. Iye, iya ko engka mulolongeng abberengngi sesa. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya apa, idi kan nappa yakkatenni bo, siladani rekengngi. Iya. Sampai-sampai namo lakena nasekkeketto. Iya. De to nengka tasekkeke laketa, Ibu. Iya, mohon maaf ya, upasisambung mi. Kan laketa paggalung misalna. Toh? Paggalung. Iyaro ko pura itimba gabae, niga malai duina? Iya. Bainena de. Nah, makkutana na cedde mua. De toro nengka ibu, makkoro de, de toro nengka ibu ko millaui di lakkaitta. Pangelli pelo, de to nengka tanoko-nokoro. Hah? Mohon maaf ya, mohon maaf. Kan melo je pakanjaki sipa ye. Hah? Aga pannoko ibu ko mengiloi pelo? Pengelli pelo. De to na kada-kada, pelo si. Mohon maaf ini. Hei, maingaki, Bu. Pelokna mitu galaki. Aja negara pappelo sia sultan na mate lo. Iya. Aja. Apa iya ko napakkatanneang manenni tiri pusa'na. Nameloki massekkekengngi abalata kibuarengngi aleta iyatu. Magai tapaggurui laketta masekke, napaggurutui kalasi. Magai nakkeda abalako yaleng manengngi subbui sesa. Betul tidak? Apa merennaki ko nala manengngi? Karakkuaki. Iya. Cocok moro, Pak. Jadi tapodangi cedde. Ya, mohon maaf, Ibu, mohon maaf. Kenapa? Selama itu tidak merugikan, selama itu bermanfaat, kenapa tidak? Aja tersekke, ko aleta lagi tassekke, kemaga perokko tauwe. Tapi engka to tau makkoro, Pak. Ya ko ki keluargana sekke paga, tapi ko tale wai labo paga. De? Engka to tau makkoro, Pak. Ya. Mohon maaf ya. Upasikenna-kenna maneng mitu. Mohon maaf. Engka tau, Pak, kokki tau laingnge mabessa. Tapi kokki keluargana masekke. Iya. Termasuk, mohon maaf, engka tau, Pak, iya kokki to matuanna mabessa, tapi kokki to matuanna masekke. Mereke, Pak, kokki to matuanna. Pada ko engka gaga narengngi to matuanna, nareke maneng. Mala ko pada ko napakkinrengi. Onro bottinna napakkinrengi, aga napori wettu madodonna. Nakkeda matu baja sangadie ko mate indo a, tawako tu abolangnge. Makkeda mai tosi nengka. Nakkeda, iya tu uleng-uleng tu walengnge. Iko taccica-cica mi maleng lalenna sitaung. Mohon maaf, ya, mohon maaf. Apa aja tu ga macara mamakoka, Pak, meromo ni. Engka tau nakenna-kenna cedde. Tapi tennapodo degaga koe. Ya, tennapodo. Magi Bapak Ibu? Nasaba iyaro dalle'e Puang Allah Ta'ala mpale'i. Na iyaro dalle'e tenrisseng niga polena. Lalo kegi nengka pole, maderri anu de nibayangkang engka, magi na iya pole. Maderri to makanja rikengi na dega pole. Betul tidak? Contoh, pamega tu contoh kia. Biasa ki runtu, biasa ki lolongeng Milo pole ko sappisetta pole Malaysia. Biasa. Apa iya tu to pa Malaysia andalang ero Milo. Na iyaro maderri, Pak, iya ko melo pole Malaysia engka tu Milo pura mana yoki asenna. Toh? Ya anu sappisa mure dan seterusnya. Pura tu mati yoki maneng kana tu makkutana. Ndo togi ya sila nije to kenge memalengi tu Milomu. Kadang kemana ni asenna ko tu? Senna nabaca, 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 nabaca. Oh, engka ciddi aseng masalah. Magai? Oh, iya tau sekke na mallepperru. Toh? Nakalasi. Maboja cedde to. Mohon maaf. Mohon maaf. Ya. Naruntu'na iyasengnge ciddie, gilingi podangi tau puramoki. Aja malengi. Mattili teppui. Aja malengi. Aja nakedde nielengi ro na sappisetta. Namo sappisa malebbi mui tau laing ele daripada sappisa. Magai. Coba. Bayangkangi pale. Iyako maja sipa'na tauwe, marommo engkani asenna menre naicore. Iya, mohon maaf. Betul tidak? Tapi ko to makanja sipa'na namau tau laing marommo to, tania asenna menre magi nangka iya ipenre. Magi nakuaro? Nasaba sipa-sipa kanja'e tapakewe tuo ri pada-padata tau lino. Manjaji saba. Mancaji saba. Bayangkani, onro kanja'na sipa'na Nabitta lettu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iye. Selama engka mopa yaseng selleng tau mateppe, setiap wettu engka tau mangkalinga asenna Nabi Muhammad, teri engka je baraka ikiringai Nabi Muhammad, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi nakua? Ya. Wissa saleku makkeda malampe ceramaku. Wissa, wisseng. Ya. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Sudahlah. Ya. Yang jelas, di tempat ini kita ingin bagaimana cari kebaikan. Jadi aja gaga makkibua susah. Onro kanja'na Nabi Muhammad, Pak, sininna tau kanja'e rampe-rampe madecengi. Ulangi kalimana, Pak. Bayangkangi Nabi Muhammad onro kanja'na tau, sininna tau kanja'e rampe-rampe madecengi Nabi Muhammad. Coba ni gare bayangkangi, Pak. Tau kanja rampe-rampe madecengi, magaro kira-kira kanja'na? Ya. Ini nih. Jadi ini simpul apa? Jadi dena ga pada-pada tau upe. Setiap mappedecengi tauwe teri engka je asenna menre. Teri engka asenna menre. Lettu kama lino matu, Pak. Coba Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Apa caranna de nasukku kanja'na Nabi Muhammad, de na mungkin mancaji akkacera sukku. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi baca barasanjie, pappassukkuna apa dan seterusnya, pemahaman kita tentang hak agama, pemahaman kita tentang kehidupan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai selalu mengatasnamakan sunnah Nabi Muhammad, tapi justru malah kita jauh dari sunnah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Bagaimana kita memperbaiki akhlak kita. Iya. Ya, apa iyaro kang anak-anak minang ero? Anak-anak mi ro nalupa de. Iya. Anak-anak mi. Anak-anak mi. Iya. Engka to massipa anak-anak. Iya. Anak-anak mi. Tapi engka to massipa anak-anak. Tapi yang sudah, sudahlah. Mudah-mudahan setiap apa yang kita lakukan bernilai manfaat, satu. Yang kedua, setiap yang kita lakukan bernilai ibadah. Yang ketiga, mudah-mudahan setiap ibadah yang kita lakukan, insya Allah dapatkan pahala berlipat ganda di sisinya. Yang keempat, semoga amalan yang kita lakukan timbangannya nanti di yaumul kiamah lebih berat daripada keburukan kita semua, insya Allah. Yang kelima, mudah-mudahan kita semua dijauhkan dari azab kubur dan azab api neraka. Semoga kita semua dapat fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Dan semoga kita semua, insya Allah, jadi penghuni surga sama-sama, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, warzuqna ilman nafi'a, wa qalban khashi'an, wa rizqan wasi'an halalan thayyiba, wa shifaan min kulli da'in wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbi hab lana minas salihina was salihat. Allahumma rabbi hab lana min ladunka waliya. Allahumma rabbi hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurang diucapkan, akhirul kalam, Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma adkhilna jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.